Cecilia mar khano bot babaran ko pino gorun tekang kha Cecilia Nonotiyani manonotiyani mukha Mama Ayah Imang robo tom sabu thokka muktribo Imang robo tom sabu Tomsu imang robo kota cinta nangri dikano imang robo tomo bo buri kai tomsu banai to ani imang ro pai no pai mane bokro bo sai to khane borom buri be chala pai ko na kana taksi buri bo chala bo Ubang imang nungan burisi belasa imang simuk taung tong belasan kupal ba akas gota mol kutu kana sik tongkho minta lo buru mokro kana sing ha opo dani buro ambonu mia horono imang nugo ani buru bahkani imang rok sabai tong ichirete bujama lama kuri khaniya da ma kalino ambono imang nugo mia wa marang suka tamo marin tamo tam mar o mar mane o ganchi gane ang bono mia horo mar gan ma musobo bai bopai na thogo bole burigo nungle pura cover si cover lama kante buri masam lai mandu ya buri no cover sa ta nungle nung thabra dari jang na muchung no imang no khai no goi tong nita hai imang nu male tom khaba nugu hinu ta tamo su kunu yo jol jak tong khaba ang no tom khai ba chire beta mo ta se ko se tong lai ori tamo ani imang robo muk thangsing ui tong khobla wana ma sincha klai riwano aba bunisi ani lamang thama chasu robo pundo to Porti me casa bro. Nasu. Tolong mana. Boro patang ya. Boro matang ya. Oh mame. oi Tong khlai tong sa. mo chukon snan tong ta nung bor phaisa Oh mame. Nong da chini pundok phai. Punno rogo da phai nai to. di ta chin punok lo ko da hat tong khan nang pon bak ba Gang nai ne na ta. nai di Akon. Rogo da habu chob tin ka si do. Boro bangka. mama thapa pun khok jan ha ko nai gan pun gam ko nai gan omora thapan tlang na ta nai ya khana bono bisar khaina ni Nay thong nâng từ ma sơ nó mang nay na ni ngô chung go có bor khai cái lang kha nơ ga no có bor khai cái lang kha
laika mota mohin maglaika no no mangno wan shuk jago angle mota mo khai maglaika mota mo hen maglaika ni ni mangpil sapung hopung no nuk tonggo nai thong nang tamasha no no mang nai nani Wah, rang man yo men da kolbo. Ni jasle tung chuani. Chie. Hey, nung kok thế tunggu. Tam kok. Nia nung siapa pun ada. Hai. No chini punda thaka hini si nai blera. Nung cim pun kok sikok ya kok bahai tunggu. Eh, ber ma songman si thajingo. Baru ber mas semua nang tung seno. Pun bye bye ya. Eh, ber ma bahasi bela thajing mos ding be ma chamane. Boro pundo ro khogoro hini sai tung pe. An pun sumia mak tham kumai thaga no tom hini kok sai to. Oh, ini bu mak tham kuma kai da. Eh, kuma kho table chana ro khogo ni da. Tho hong cái chung kun cái này tôi lên nung yang thế này yang thang ăn Eh, thế. thaji da kon thaji. kuak jong na no sai mana ne borok ano si sinia ko thapa soro no thapa o mang songo chaka to bong puno bang biya khakha goy borok